Sisimiuninngaanniit tusagassat takusassallu isiginnaarluarisi. Sisoraatinik ujakkaarluni nunarsuarmi unamminerit sakkortunersaattut oqaatigineqartartoq Arctic Circle Race ukiut 20-ssaanik ingerlanneqartoq nalliuttorsiutigineqartorlu aatsaat taamak peqataaffigineqartigaaq Kronprins Frederikillu peqataanera pissutigalugu arpatsitsineq maluginiarneqarluarsimavoq. Taamani 230-neri, taavalu aamma kunngissap peqataanera, taakku immikkut soorunami suliassartaqangaatsiarput. Taamaammat ikiuuttartut naligiinnaasumik unammersuarnerup nalerpiaani 160, 170-iusartut. Massakkut allattorsimasuutitsinni tassa 250 sinneqarput. Arctic Circle Race ingerlanneqaraangat nunani allani soqutigineqartartorujussuuvoq. Kronprins Frederikillu ukioq manna peqataanera aaqqissuisunit malugineqarsimaqaaq. Malunnartorujussuuvoq isiginiarneqarneq taanna annertuvoq aamma Arctic Circle Race-imut iluaqutaasorujussuuvoq nittarsaaneqarneq eqqarsaatigalugu. Ukiunik 20-nngortorsiorneq malunnartillugu tammaarsimaarfimmi tupersuarineqartartut nutaanik taarserneqarsimapput. Tupeeqqat arpaqataasut unnuiffissaat nutaajupput. Ikiuuttartut nutaanik atisartaartinneqarput. Aliikkusersuinissamilu erinarsortartoq danskeq tusaamasaq Ane Linnet nunatsinnilu aliikkusersuisartoq nuannarineqarluartoq Piitannguaq Alaufesen tikisinneqarsimapput. Suliaq imaannaanngitsorujussuuvoq kisianni ajunngitsumik ingerlavoq aamma tupinnaannartumik piumassutsiminnik ikiuuttartut tunniusimallutik aasiit suliaqarnermikkut tassa aallartilluarpat. Harald Ignatiussen sisamassaani peqataalerpoq. Marloriarluni 160 kilometerimik ilaasimavoq maannalu 100 kilometeri aappassaanik peqataaffigilerpaa. Sooruna 160 toqqanngikkit? Sakkortunermik kingullermik nukillaavillunga puukkama. Misilittagaqarfigereersimagakku taava piareersarluartarpit? Ja, tassa piareersarluartarpunga. Qanormi ingerlassagavit massakkut? Naluara qanoq ingerlalluassanerlunga, apeqqutaavoq aqqutaa, qanoq sila issitsiginersut, qanoq sisoraatikka arlaannik ajorisariasaanngikkuma nalunarpoq pillugu. Ane Møller pingajussaani peqataalerpoq, siullermeerami 100 kilometeri misilissimavaa, maannalu aappassaarluni 160 kilometeri misililerpaa. Qanoq piareersartiginikuuit? Misigisimavunga piareersimallunga. Piareersarlualaarpunga. Ja. Sungiusarluarputimmi? Suu. Piareersimavunga. Ja. Siornatigut ilaagaangavit qanoq ingerlasarnikuuit? Siullerpaamik misilikkakku soorunami sakkortunaarnikooqaara. Taava ukiut marluk matuma siorna 160 misileqqaarakku aamma assut taanna sakkortuvoq. Taava qanoruna. Unitsitaasut akornanniikkama taamani. Taamaammat massakkut neriuppunga 160 naammassissallugu. Sooruna unitsitaanikuusoq taamani? Sillimaniarneq peqqutaalluni piffissaq killilertaramikku. Taava inortuilaarama. Ja. Taava massakkut apuunnissara 160 kilometeri tamakkerlugu neriuutigiinnarpara. Harald Jaanilu ingerlalluarisi. Qujanaq. Qujanaq. Siullermeerluni peqataanngaalerpoq KNI-mi sulisoq Johannes Møller 160 kilometerimik peqataaniartoq. Taanna suleqatinilu pingasut peqatigalugit suliffimminniit peqataasinnaasutut toqqagaasimavoq. Qanoq ingerlassagavit aatsaat misililerakku? Tassa taanna nalunartoq neriuinnarpunga tassa malinnaasinnaassallugu. Imatut sungiusarujussuarnikuunngilaq imatut tassa. Sapaatip akunnera arfinillit periarfissarisimavakka suliffinni makitaaninngaanniit taava sungiusarusaarpunga. Imminut artukkernaveersaarlugu. Tassa aniorsinnaassagavat qasujaassutsip eqqarsaatigalugu? Tassa angalallattaarama takilaartunik tamakkivinngittaraluarlugu kisianni misigisimavunga ulloq siulleq tamakkersinnaasarlugu. Tassa apeqqutaaginnarpoq ullut tullerit pingasuussaagamik neriuppunga nukissaarfigisikkusoorsinnaassallugu. Sillimaffiginiaannarlugu, makkua soorlu suaartartuit angumaniarsarinagit tassa imminut eqqarsaatigalugu ingerlaassallugu. KNI-mi sulisut aamma peqataasussat tassaapput Mikael Heilmann aamma Heidi Ramsø. Miikku siorna 100 kilometerimik misileereersimavoq maannalu 100 kilometereqqinniarluni. Siorna misileqqaarakku qanoq innikuua ilinnut? Ulloq siulleq pamialluuliaginnikuugama annernarpoq. Kisianni ulloq aappassaa ajunngitsorujussuuvoq. Heidi Ramsø 100 kilometerimut pingajussaalerpoq, siornalu naammassinngitsoorsimagamiuk maanna misileeqqinniarpoq. Qanoq innikuua misilittaleqqaaraakku ilinnut? Soorunami pikkunarpoq. Misigissutsitigut timi suna tamarmi attupillanneqartarami aqqutaa taamatut ingerlaarfiusarpoq. Qanoq sungiusartiginikuuit? Ukiorsuaq tamaat sungiusarnikuunngilagut. Langa. Kisianni pisuttuarnerit ingerlannikuupput. Taava aatsaat februarimi sisoraatinut ikivunga. Sungiusarpallaarnikuunngilanga. Tassa unaaguniagaanerusarpoq uanni. Ajornanga apuunnissara taavalu misigisaqarfigalugu peqataaneq ulluni taakkunani pingasuni inuttut nammineq immersorfissatut atorusunnerusarpoq. Miikku, illimmi qanoq piareersartiginikuuit? Piareersalaarnikuuvunga, allanut sanilliunnaveersaarnikuuvunga nammineq. Kisianni misigisimavunga apuunnissannut nukissaqarlunga. KNI torrak. Ja. Ingerlalluarisi. Qujanaq. Peqataangaartunut ilaavoq Inatsisartunut ilaasortaq Peter Olsen. Tassa aatsaarsuaq kiisami misilerpara maani nammineq uanga illoqarfinni. Suu. Inatsisartut sinnerlugit. Tassa Inatsisartut immaqa sinnerlugit peqataalerpunga, suu, taamaappoq. Pissanganaq. Qanoq piareersartiginikuuit? Piareersalaarnikuuvunga aamma nunatsinni pissartanngornermut ujakkaarnermi Maniitsumi peqataaqqammerpunga, taamaattumik isumaqarpunga tassami piareersalaarsimallunga. Pissanganarpoq assut, suu. Ingerlalluarisi. Suu, qujanaq. Temperaturen er i min verden også ret fornuftig. Kronprins Frederik aamma siullermeerluni peqataalersoq tusagassiuteqarfinniit malittarineqarlualaavippoq. Taassumalu Danmarksmarfimmi campeqarfimmi oqaloqatigineqarnera aallakaatitap tulliani takujumaarparput. Grønland her er, ikke? Og det er en fantastisk måde at vise Grønland på, ja. Det betyder rigtig meget. Det er jo mennesker, og det er natur, ikke? Og så at man så også kombinerer det med, jeg kombinerer det med en fantastisk langrendstur, som det her er. Det synes jeg bare er en god helhed igen på Grønland. Hallo. Juu, ajunngilaq. Tassa uterpit? Naa, puigugaqarsimagama maanna utertunga. Suna puigugaakku? Taqqissaa. Imaat nuliani sianernissaa taavalu aqungaqqaalaartariaqarama aamma puigugakku ikualu pilluaannarusuttupilussuanngorama. Taakku marluk puigugakkit. Naamik, saarussavisitaat aappa? Naamik, unana 3D-q. Ilaa unammisassakka immikkoortilluarsinnaanerussagakkit. Taava una nalinginnaasumik isigisukassaavoq. Taava isummakka najoqulaaruk qanillillunilu ungasillisarpoq. Suu. Nulia sianerfigerukku aqunngareeruit illuatungaani pisassaqarpit? Nå, tassa unammersuariaqqissaanga. Taakku ernumaginngilakka taama arriiusatsigisut kisianni siulliit sukkalaraluarlutik. Angussavatit? Suu, angussavakka pinngitsoornanga. Suu. Ingerlalluarna. Qujanaq, nuliara aloortissuara. Apartissuara. Suu, aap, qujatippara. Apassussuakkit. Arctic Circle Race-ip ingerlanneqarnera tulliani aallakaatitsilerutta takusaqarfigeqqikkumaarparput. Inuuneq assigiinngitsorpassuarnik unammilligassaqarfiusartoq pillugu akornatsinni oqaloqatigiinneq ingerlanneqarnerusarsinnaavoq. Taama oqarpoq anaana inuusuttoq kisimiittoq inuuneq pillugu oqalugiartumut tusarnaareerluni. Inuit 40 sinneqartut peqatigalugit Arnannguaq Petersen saqqummiisumut tusarnaarpoq. Oqalugiuteqarlunilu saqqummiussaqartup qulequtsiussimavaa: Inuunera, inuunerit, inuunigut. Inuunermik asanninnermillu paasinnittaasa aallaavigalugu eqqartueqatigiinneq. Inuuneq assigiinngitsorpassuarnik eqqartugassaqarfiusinnaasoq assersuuteqarfigisarlugu saqqummiussaqartup qaqitaasa ilagaat sooq aappariit qimattariaqartarnersut, taamaalillutillu anaanat ilarpassui kisimiittunngortariaqartarlutik. Qulequtaq Arnannguamut eqqartueqataarusulersitsisoq. Pissutigalugu uanga nammineerlunga uku aqqusaarnikuugakku kisimiittunngorlunga meerartaarnitta kingorna avissaartariaqarneq pilernikuummat tassami inooqatigiinnitta iluani. Kisimiittunngortarnermut suut pissutaasarnersut tusarnaartut saqqummiisullu oqallisigigamikkit aappariinni asaqatigiikkunnaarni ilaatigut pissutaasarnersoq eqqartorpaat. Aappariilli qimattarnerani pissutaasartut allarluinnaasinnaasut Arnannguaq oqarpoq. Asanninneqannginnatta aatsaavissaartuuvugut imaluunniit apeqqusersuaqattaarama assigiinngitsunik. Taava kisianni uanga una pigakku imaanngilaq asanninneqannginnatta aavissaartariaqartugut ila anaana ataatarlu. Kisianni tassani anguniarpara uanga anaanatut ila tassami meeqqap toqqissilluni peroriartussaguni aanngajaarniutinik atuiffiusumiissannginnami taanna meeraq illersorniarlugu taanna toqqartariaqarsimavara uanga. Aappariit suli asaqatigiikkaluarlutik qimattariaqartarnermut pissutaasinnaasoq Arnannguup itisilerpaa. Soorunami asanninneqarpoq. Aamma asanninneq imaannginnami asanninnerinnaasoq, nuannaarnerinnaasoq, tassaagami asanninneq aamma killiliinermi imaqartariaqartoq assigiinngitsutigullu. Naatsumik oqaatigalugu toqqissisimasumik perortitsinissaq Arnannguamut pingaaruteqarnerpaasimavoq. Soorunami taanna kissaatigisimaqaara. Qitornaqaleqqammerluni aapparisarlu qimattariaqalerneq Arnannguamut oqitsuinnaasimanngilaq. Soorunami uannuartornaqqaarsimavoq aallaqqaammut. Taavalu meeraq eqqarsaatigalugu annaasaqartussaanera ataatamik. Taavalu tassami tamakkunatigut. Kisiannili ajunnginnerpaaq anaanatut anguniarakku aanngajaarniutinik atuiffiunngitsumik toqqissilluni peroriartornissaa. Toqqissisimasumik perortitsinissaq Arnannguamut pingaaruteqarpoq. Namminermi peroriartornermini aqqusaarsimasani ilinniutigisimallugu oqaluttuarpoq. Imigassamik atuiffiusumik ilaatigut peroriartorfeqarsimagami tassami. Massakkumullu tamakkua qaangersimallugit. Soorunami meeraaninni annilaanganeq pigisarsimavara ernumaneq allatigullu. Inuusuttuarannguuleriartorninni soorunami akornutaasimavoq. Taavalu angajoqqaanut kamaaseqqajaanerit pilersimallutik. Kisianni eqqarsarsinnaalluarnerulerama paasiartulerpara. Siunertarisimanngikkaat angajoqqaama tamanna. Kisianni kukkussutigigaat. Peroriartornermini nuanniilliuutit ilaasarsimagaluartut nuannersut amerlanerusimasut Arnannguaq erseqqissaavoq. Qujassutigisarnerarpaalu meeraanermini pisimasut pillugit angajoqqaani oqaloqatigilluarsimagamigit. Taamaalillunga oqaloqatigiinnartarnitsinni angajoqqaakkalu qujamasunnik pigilersimavara, qujallunga taamatut inissisimagama massakkorpiaq imaallaat paninnut ingerlateqqinngilakka tamakkua, misiginikuusakka ilisimagakka qanoq kinguneqarnikuunersut. Taamaalillunga qujamasuutigisarpara taamatut pineqqa tassami peroriartornikuugama. Nukissanillu tunineqarlunga tassuunakkut ajunnginnerusumik ingerlanissannut toqqammaviliisuummat. Inuunermi aqqusaarsimasat oqimaassinnaagaluarpataluunniit ingerlariaqqittoqarsinnaasoq Arnannguup qularinngilaa. Pingaartorujussuupput tassami inuttut nammineq kukkussutigisat imaluunniit assigiinngitsut misigisat akueralugit pinissaat. Taamaalilluta ingerlariaqqissinnaanitsinnut qanoq ikiuutaalluarnerusinnaammata tamakkua. Saqqummiinermut matumunnga assingusumik Markus E. Olsen Makkorsi januaarimi saqqummiigami tusarnaariarneqarluarpoq, aappassaaneeramilu tusarnaariat amerliallassimallutik. Tamatuma maluginiarpara soqutigineqartut. Sooruna pisariaqarsorigit oqalugiarnertut ilusilerlugu saqqummiisarnissat? Misigisimagama inuunermut tunngaqqissaartut, ulluinnarni inuunitsinnut tunngaqqissaartut allaanerulaartumik eqqartussallugit pisariaqartoq. Ulluinnarni inuunitsinni ilaanni misigisarpugut soorlu immaqa unittoortutut, imaluunniit arlaannik isumassaaruttutut. Taava uanga iluarisarpara taamatut misigisimanermi arlaannik tiinnersaatinnguanik, isummersuutinnguanik tusagaqalaarluni, immaqalu aamma oqaluttuanik allanik. Inuunerput taamaalilluta tarrarsorfigilaarlugu. Arnannguaq Petersenip iluarisimaarnerarpaa soqutiginartitaminut tunngasuni saqqummiisoqarmat taamaattut akuttusarmata. Isumaqarpunga atorneqanngippallaartut. Taavalu tassa oqaluuserineqanngippallaartut, tassami illoqarfiup iluani, nunaqarfiup iluani. Taamaalillutik alloriaateqarnerusinnaagami ila tamakkua akulikinnerugaluarpata. Taavalu immitsinnut takusinnaanerput imaluunniit tunniussisinnaanerput annertunerussagaluarpoq. Annersitsiguni taava isumaqanngilaq asanngikkaa. Saqqummiisoq kisimi oqaluinnarani tusarnaartimini oqaaseqartitsisarpoq tamannalumi pissutigalugu nuanneraluartitsiinnartoqartarluni. Soorlu amikkitsillutik. Kisianni suna tamarmi piffissaqartarmat piffissaq killilertarpara. Maluginiartaraluarpara ilaasa nuanneraluartiinnaraat aammalu aatsaat ilaasa aatsaat oqaaseqarfissanngortorlu misigisimasaramik tassunga killittoq. Taamaattumik inuit tamatta periartarnikkut assigiinnginnamik inuit ilai sungiussiniaqqaartarput, taava ilai sungiussisullu misigisarpugut naammassisugut. Taamaattumik pisariaqarpoq taamatut aaqqissuussillattaartuarnissaq. Tamatta inuunitsinni sukkulluunniit sumulluunniit sammivilinnik eqqarsaatersuutinik pisariaqartitsisarpugut. Taannalu assut misigisimavunga uanga tassani ikiuullunga peqataallunga aamma ikorfartueqataallunga. Soorunami uannut alloriaataavoq aamma pissarsiaqarfiusarakkit uangalu nammineq isumaqartarlunga tunniussassaqarsinnaallunga. Tassuunakkut avitseqatigiinnikkut aamma iluartarami taamatut tunineqarneq. Makkorsip saqqummiisarnini nammineq kajumissutsiminnik ingerlattarpai allanilli suleqateqarsinnaanini kissaatiginartikkaluarlugu. Qanorli iluartigissagaluarpa kommuni imaluunniit sumiiffimmi maani tamakkunannga suliaqartut soorlu ilaqutariinnarmut ingerlatsivik imaluunniit ilagiit sinniisaat. Arlaatigut qanoq suleqataasinnaasuuguni. Saqqummersitsineq anorersuarmik taaguuserneqarsimasoq ulluni makkunani kulturip illorsuani Taseralimmi takuneqarsinnaavoq. Eqqumiitsuliortullu saqqummersitsisup oqaluttuaraa qalipakkat suliani nunatsinni oqallisigineqartut ilaata torersumi oqallisigineqarnissaanut kissaateqarnertut paasineqarsinnaasut. Maanga saqqummersitsinermik ammaanermut tamassi tikilluangaaritsi. Qalipakkat anngajaat qaserasaarlutillu qernerasaarnerusut Taseraliup igaani nivingasut saqqummersinneqarnerat ilasseqatigiissitsinikkut ammarneqarmat eqqumiitsuliortup pulatta Silis Høeghip qalipakkani anorersuarmut tunnganerarpai saqqummersitanimi taaguusersimavaa Storm anorersuaq. Anorersuaq uanga nuannarisagigakku. Neriuppunga Qaqortormiit paasisinnaagissagissi. Qaqortormiuugami Qaqortumilu ilaatigut anorersuartarnera meeraalluni takoreersimagamiuk suna eqqartornerlugu nalunngilluarpaa. Immaqa meeraanni taama nuannarivallaanngilaq, kisianni qimariarakku. Soorlu taakku anorersuit ila sakkortoorujussuarmik nuannersimmik aamma eqqaamasarlugit. Taavalu taanna eqqissineq anorersuareeraangat nuannarisarakku. Pulattap inuusuttuaraallunili Qaqortoq qimassimavaa. Eqqumiitsuliortutullu sulinermini nunatsinni pisut malinnaaffigiuartarsimagamigit oqallinnerit nunatsinnut tunngasut ilanngullugit malinnaaffigisarsimavai. Ukiut kingulliit assut nilliarusutsattarama. Nilliarusutsattarnerminut pissutaasa ilagisimavaat Kujataani aatsitassarsiorniarnermi uranip ilanngullugu piiarneqarsinnaanera akuersissutigineqarsimammat. Assut uanga kamaamerama, timinut taanna misigalugu nuanniilleerlunga, tujormillunga, ersillunga. Taava kamaamerneq taanna ajattuunarnagu akorakku arlaatigut. Inersimasuunini immaqa taakku annissukkat, tassami noqittarnikuullugit. Taava taamaasillunga uanga imminut anorersuartitsigama sorpassuasiit aamma puttussuullutik. Kamalluaanaqigama. Misigissutsitigut qaffakaatitat taamaalillutik qalipaganngorsimapput kisiannili. Soorunami pinngortitami aamma tunngaveqarpoq. Kisianni aamma ilutsinni anorersuit. Nalunnginnatsigu anorersuarseeraangat annissuilluta. Qanoq oqiliallattartiginersugut. Anorersuareeraangat oqiliallattaratta. Ilutsinni anorersuit Pulattap oqaatigigamiuk inuiaqatigiinni ajornartorsiutaasartut eqqarsaatiminiitippai ajornartorsiutinullumi tunngasut siornatigut saqqummersitsinermini sammisareersimavai. Meeraaninni misigisat, takusat, isussuutit oqallisigineq ajukkavut, persittaaneri, atornerluineri, imminortarneri, sorpassuit nammatut annissorusullugit. Saqqummersitsereernermi kingorna inuit aamma allat attavigigammagit sunaaffa taakku sakkortuumik aqqusaagallit, misigalutik taamatut qisuariarnera nukissanik tunisimallugit imminut aamma anniaatigisartakkatik avatangiisimik nassuerutigalugit. Eqqumiitsuliorneq atorlugu isummanik anisitsisinnaaneq nukiuvoq annertooq. Inuiaqatigiinni suniluunniit aalassatsitsisoqaraangat eqqumiitsuliortut qisuariaataat avunngarsuaq eqqaamaneqartarput. Taava tassanngaanniit imminut oqiliallattutut misigigama assorujorujussuaq sunaaffa nammatani ulikkaarluni. Anorersuaq qalipakkatigut ersersikkaluarlugu Pulattap oqaatigereekkamisut uranitalimmik aatsitassarsiorniarnerup oqallisigilluarneqarnissaa oqariartuutaanerarpaa qularinngilaami oqallisissarpassuaqartoq. Paaseqatigiissinnaanermi qanoq imaatissanerpara. Neriuutaavoq ilaa. Arlaatigut annissuisinnaassasugut imatut ajortumik isiginagu tassa ajunnginnerpaaffigut tamatsinnut nassaariniartissaagipput. Parti una ima unaanngitsoq tamattanuuna pinngortitarput, tamattanuuna erligisassarput. Taamaattumik una saqqummersitsineq qinnutaavoq unneqqarissumik oqallitsitserusunnermik. Aamma immaqa paasivara ernumaatikka amerlatsiinnartartut politikkikkut inuiattut avissaartuuneq pissutaalluni akornutaalluni. Eqqumiitsuliortuugamimi eqqarsalersitsissutaasinnaasuni qalipaasimavoq. Isiginnaartussarmi eqqarsalersinniarlugu aamma eqqumiitsuliortoqartarpoq. Taamaammat qalipagaq qalipaateqarpiaraanilu iluseqarpianngitsoq takoqqaarlugu paasiuminaassinnaavoq. Qulequtaali paasigaanni nassuiaruminarninngorsinnaalluni. Immaqa aamma soorlu anorersuannginnerani immaqaluunniit qatsereeraangat. Immaqa isigalugu aamma imaatigisinnaavoq tassami. Kisianni immaqa una eqqarsaatigalugu qilak. Qaamanerminngaanniit taarsi, taava kisianni soorlu kusanarpoq, nuannerpoq, eqqissinarpoq, kisianni arlaatigut immaqa utaqqiseqartoq. Taava aajuna anorersuaq tununni soorlu takkukkiartortoq. Tassa taanna eqqarsaatigaara. Ilumoorpoq oqaravit qalipakkat eqqissinarmata. Sukkasuumik suliaapput, aalassassimaarnermik tunngaveqartumik, aammali eqqissinartortaqarput. Qalipaaterpassuaqanngillat, taamaattorli pulaffigineqarsinnaasutut isikkoqarlutik. Ullutsinni sorpassuarnit sunnerneqartarpugut, ullormullu assiliarpassuit mobilitsinni computeritsinnilu takusarpagut. Anorersuup kingorna qatsortarpoq, taamatullu eqqissiivillutit saqqummersitat qinerlerujoorsinnaavatit. Uku qalipakkat immaqa taaraluarlutik, aamma ila immaqa alianarpasilaarsinnaagaluarlutik, asanninnerminngaanniit qanoq, aggerput nunatsinnut, qimaqqagaluarlugu ilaajuarmat. Taavalu aamma paasillugu uku qalipakkat taanna uranisiornissaq aamma ingammik pillugu timikkut taanna misigakku ila. Imatut eqqarsalersillunga qimaqqagaluarlugu nunarput qanoq isumaqartigisoq, asanninneq sakkortungaarmat taamatut qisuariarsinnaasunga. Pulatta aappanilu filmiliornermi ingerlataqartoq Danmarkimi najugaqarput. Oqaluttuarporlu Europami angalaartorujussuusarlutik nunarput takutittarlugu nittarsaattarlugulu. Aqqutit ajornannginnerulaartuuppat immaqa tassami maaniinnerussagaluarpugut najugaqarluta kisianni massakkut kiigallartumik taamaappoq. Qujan. Sisimiuninngaanniit tusagassaatigut takusassaatigullu taakkuupput, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.